Vosoti, qo na kena e se tauri ena vula o Maji. Se bera ni mai cava tiko na yabaki vakalotu. Na iwasewase e 12, vakavinavinaka vakalevu na levu ni veiwasewase sa vakalalataki rawa, na cakacaka levu ena loma ni yabaki sa oti. Sa mai oti na yabaki vakalotu ena vula ko June. Sa tekivu tale na vula o Julai, sa tekivu tale kina na cakacaka levu ni yabaki 23, 24. Ke vale ni na via ilova lesu na turaga na qase levu, na veiqaravi yaco tiko mai Ra, na tolu na ka oya e vakayagataki tiko na gauna oqo. Matai tiko na quarterly report, sa yaco tiko yani, sa muri tiko, ka vaka kina na iwiliwili, kei na kena ikatolu tiko na cakacaka. Na rawa ni na vakatulewa kina ena vuku ni veilesi ka tarava. Me vaka e tiko na noda yavu ni vakavulewa, na nodra veiqaravi na noda italatala qase, lima na yabaki. Ni oti e lima na yabaki, e dodonu me dikevi lesu na kaukauwa ni veiqaravi. Ke toso vinaka tiko, sa qai lesi tale na lima tale na yabaki. Ia na kaukauwa ya tiko vua na qase levu. Na gauna oqo, e tolu na ivakatakilakila oya vakayagataki tiko, me kilai tiko kina se rawa ni laurai lesu ga kina na veiqaravi e qaravi tiko ena loma ni noda veiwasewase. Dua e dua na taro. Sa matata, e? Ia na kena irairai na noda italatala qase, ena vakatau tiko vakalevu na kaukauwa ni veiqaravi yaco tiko mai ena veitabana. Kevaka e sega ni rorogo vinaka mai na itukutuku mai na veitabana, ena dredre tale ga vei ira na talatala qase na nodra lai sotu vata na nodra itukutuku kei na nodra sa kauwai tiko ena vuku ni wiliwili kei na cakacaka. Ia na noda ulutaga tiko ni performance measure. Meda kila tiko ga mai valenivolavola, e kilai tale tiko ga kina na kaukauwa ni veiqaravi e vakayacori tiko ena loma ni noda veiwasewase. Ka ra ilova tiko mai kina na turaga na qase levu na kaukauwa ni veiqaravi kei na vinaka ni veiqaravi e vakatakilai tiko ena tolu na veika sa mai tarogi tiko mai kea ena mataka. Vinaka, ke sa sega ni dua na taro, kerei meda sa toso ki na noda ulutaga tarava. Ni bera ni da toso, kerei meda tu cake mada ga. Dua mada na noda vakacaucau, sa balavu na noda tale. YMCA, kerei noqu yaco me liutaki keda ga na YMCA. E vakavuna na lima cake, tau sa na marui, tau, muri, kaka. Vinaka, na noda ulutaga tarava na paradigm shift. Tou na mai veitomani tiko kina na vunivola ni tabagone, vunivola ni marama, kei na noda outreach officer ena vunivola ni veivakalotutaki ena noda lotu. Ka ratou na tauri keda tiko yani me na yacova na gauna ni vakasigalevu. Ka sa na solia sara na gauna vua na vunivola ni tabagone, ka sa na liutaka na noda itavi vei keda ena sigalevu. Vinaka tiko sara na turaga ni qase levu, dou tiko na talatala qase, na itavi sa vakamacalataki oti sara tiko. Drau ni pepa 61. 61. Drau ni pepa 61. Na vosa oqori na paradigm shift, e? Vosa vou, vakasama makawa. Qai tekivu vakayagataki na vosa oqo ena 1982, e? Vakayagataka tiko na turaga oqo ena nona vakadidike, kena sa sega ni sota tiko Na vuravura ni ka vakatokai tiko na science, e? Theories vata kei na method. Rau sa sega ni sota rawa tiko na theories kei na method ena veika dina sara ga e yaco tiko, e? Sa qai mani vakayagataki kina na vosa oqo na paradigm shift, ka matai ni gauna e vakayagataki kina o koya na turaga oqo. Vosa vou, ia vakasama kawa, vakasama tu ga ni veisau, ni reformation, ni veivakavoui, ni vakasama ni season. E vakasama tiko ga ni sa sega ni rawa ni sota tiko na veika e vakayacori kei na veika dina sara ga sa yaco tiko i ra. Sa vinakati kina me dua na veisau. Kei na vosa e vakayagataka oqo, ko na turaga oqo, ena nona vakadidike na structure of scientific revolution, e vakayagataka kina o koya na vosa ya na paradigm shift, e? Au tukuna tiko ni vosa vou, e vakasama kawa, da raica na itukutuku kei vuravura, da na raica na kena veisau tu ga mai na veika e vakayacori. E veisau tu ga mai na veika vakayacori, vakayavutaki tiko ena vakasama, vakayavutaki tale tiko ga kei na ka eda vakayacora. Theories kei na method. Theories and practice. Na namaki ni vosa. Cava na ka e namaka na vosa oqo? Ena nona vakavakadewa na turaga oqo, paradigm shift, e namaki wale tu ga kina me veisau na itovo ni rai, tovo ni yalo, kei na veika me vakayacori. Ko ga kau tukuna tiko mai ya, e? Au vakacuruma toka qo na tovo ni rai, e dua na vosa vou sa i koya tiko na mindset. Sega ni tiko na nodatou cava? Na nodatou hard copy qori, e? Na vosa qo na mindset. Kena ibalebale vaka tiko ga, attitude, e? Attitude is the way we think and the way we act. Vakarau ni noda vakasama kei na vakarau ni ka da vakayacora. Au dau tukuna tiko mai koronivuli, gauna qo e leqa tiko na nona attitude. Ni leqa vaqo na vosa na attitude, e balebale tiko ni vosa na attitude, e leqa tiko na nona vakarau ni vakasama kei na nona itovo. Baleta ni rau sema tiko na vakasama kei na itovo. E? Attitude, mindset. Karua na beliefs, kena vosa rawarawa vei keda na vakabauta, e? Values, na ka eda dau vakabibitaka. Kei na expectation, na ka eda namaka. Ni veitagotaki na veisau ni rai, eda vakacuruma i loma na vosa oqo na mindset. E tukuna tiko na veisau ni attitude, the way we think and the way we act. Me veisau tale ga na vakarau ni noda vakabauta. Me veisau na vakarau ni ka da vakabibitaka. Me veisau na vakarau ni ka da nanamaki kina. Ena vakavakadewa ni vosa oqo, o ya vakatokai tiko na mindset, e? Tovo ni rai. Veisau na vakarau ni yalo. E? Tukuna tiko na vuku, yadrava vakavinaka na yalomu ni sa dave tiko ga mai kina na ivurevure ni bula, e? Gauna ga e dua sa papa tiko na vakalevu vaqo, ko na leqa mai ni yalo i loma qo, e dua mai basika tiko vaqo i tuba. Veisau na tovo ni rai, veisau na tovo ni yalo, qai lai veisau sara na veika me vakayacori, practice. Qo na nanamaki ni vosa oqo ena nona vakavakadewa ko na turaga oqo me baleta ni sa gadreva na vuravura ni science me veisautaka na veika e vakayacora me rawa ni sotava na bolebole ni bula sa gadrevi tiko i ra, ka sa sega ni cakacakataka rawa na theories vata kei na method ni 1950, 1940, 1930. Ka kauta sara i muri ki na 1890, ko na vanua e tekivu mai kina na kena vakasama levu ni ka e vakatokai tiko na science, e? Bolebole oqo e sega ni dua e galala mai kina, e? Ko na vakasama oqo e sega ni dua eda galala mai kina, eda sotava yadudua, ni dau veisau tu ga vaqo na sekodi, na miniti, na aua, na siga, na macawa, na vula. E veisau tiko, eda toso tiko. E veisau tiko. Eda sega ni galala na loma ni toso ya. Na veisau ni draki, na veisau ni ka da dau sotava, na cava soti, e kaciva tiko na noda veisautaka na ka meda cakava, meda rawa ni sotava kina ko na bolebole oqo. Na bolebole levu ni bula ko da sotava tiko ga oqo keda. Na cava na ka meu cakava, kena vosa vakaivolatabu, ko e tarogi tu ni iVolatabu, vakavuvuli vinaka, na cava na ka meu cakava, e? E taroga wale tiko ga ya ko na ivakavuvuli oqo. Na cava meu cakava oqo meu rawa ni vakaivotavota kina vata kei, e? Sega ni dua e galala kina, vakalotu, vakavanua, matanitu, yadudua se vakaisoqosoqo, e sega ni galala mai na bolebole ni kaci ni veisau. Me veisau na ka meda vakayacora, na tovo ni rai, vakarau ni yalo, vaka tale ga kina veika me vakayacori, e? Tu me tu Flying Fijian, na ratou lai keba sara mai vei, tekivu mai Welagi ni Taveuni, e? Tu na veisau, e? Tu vinakata me ratou culture relation na cava ko ira ya. Dua na macawa mai Taveuni, dua na macawa mai Saint Jude, e? Sa dua na macawa sa tiko qo, sa qo Lautoka. Sega ni vakarau qo. Tu na rairai kina vakalailai na cava na ka eratou via cakava me baleta na vavarau na World Cup, e? Tu sa na sota qo vata kei Toga, e? Tu na veisau ya. Kena ikava na kena revurevu, e? Na revurevu ko na resistance, e? Ko na bolebole ko na veitalanoataka tiko qo, na bolebole ni strategic plan, e? Se annual plan, e? Dua tale ga na iyaragi ni bolebole ya ko tou tarogi vale na nona. Feasibility studies. Iyaragi dau vakayagataki me vakadikeva na revurevu, e? Review, vakadidike, dua tale kena iyaragi na feasibility studies. Dau vakayagataki ira na veiyaragi ya me ra vakadikeva ko na revurevu se na bolebole ni bula. E dua oqo eda sega tale ga ni galala mai kina ko na revurevu ni bula ni veisau. Ko e kacivi keda tiko meda lako kina, e? Sa raica na veisau sa kauta mai qo na lotu Wesele, e? Eda sa via lako kina. Tu vata kei na kena revurevu, e? Revurevu ko sa da veitalanoataka tiko qo, da tuvalaki keda vavinaka me tekivu sara ga mai vei keda. Au sa dau tukuna tiko, ko na imatai ni noda itavi, ko na icevu ni bula e sobu vei keda, e? Toka na vakamacala na vuku ni qase levu, e? Na imatai ni noda itavi, na icevu ni bula e sobu vei keda, dau vakadewataka tiko na turaga na qase levu, e tukituki tiko ga na lai, e? Gauna ga sa sega ni tukituki kina ko na lai na icevu ni bula, ko soli yadudua, free, e? Soli yadudua tu ga vei keda. Ka da sega ni kauwaitaka tu vakalevu. Vanua ya ena qai lai tarogi keda ni vakamalua na kena revurevu, e? Vaka tale ga kina o koya qo, o na sega ni toso vata kei na kena gauna, e? Na cava na gauna e bibi kina me veisau na noda tovo ni rai, mindset au vakayagataka tiko ya. E? Ka da cakava, ka da vakabauta, ka da vakabibitaka, kei na ka da nanamaki kina, e? Dua, vosa ya na relevancy, e? Dodonu meda relevancy. Vanua kece ni cakacaka eda cakacaka kina, bau yaco mai vaqo na loma ni lotu, e kacivi keda tiko na Kalou meda rawa ni toso vata tiko kei koya na nona gauna. Rogoca tiko na nodra vakadewataka tiko vakalailai na turaga qase levu, na vanua eda lako kina, sa tu kina na ka e baleti keda, e? Sa na ka dua tale, na vanua eda lako kina, ko e kacivi keda, sa waraki keda tiko o koya na vanua kece eda lako kina. Baleta ni nona itikotiko o vuravura, na vanua kece ga eda kalawa kina, qori na nona itikotiko o koya. Kena ibalebale, na ka e baleti keda, sega ni dodonu me dua na kena leqa. E sega ni dodonu me dua na leqa ni qase ni lotu. Baleta na vanua kece e lakova o koya, se dela ni vanua, e loma ni wai se maliwa lawa, e nona itikotiko. E? O koya sa tiko ga qo vata kei keda, vata na qase. Ka talei duadua ni sa tiko vata kei keda o koya. E? Relevant. Eda relevant tiko na vanua eda tiko kina, ena ka sa cakava tiko o koya. O koya e kaciva tiko na veisau qo. E? O koya e kaciva tiko o koya na veisau. Tukuni mai na yalewa mai Patimo vei Joni, e? Joni, vola mada ni sa vosa mana ka dina oqo. Raica, au na vakavouia na ka kece. E? Kena ibalebale na veikacivi ni veisau sa cakava tiko o koya ena veisiga, na noa ki na nikua sa duidui sara, e? Duidui sara mai na noa nikua. O cei e cakava tiko ya? E? Koya tiko ga qo, eda relevant tiko i kea se sega? Karua na applicability. Sota tiko na ka da cakava kei na ka e vinakati se sega? E? Tolu na vosa tale qo na effective, e? E mana tiko na ka da cakava tiko se sega? Ke sa sega ni mana, dodonu ni da veisau. Veitalanoa o ira na dauteitei, era veitalanoa o ira na dausiwa, era veitalanoa o ira na dautaravale, era veitalanoa na cava soti. Era veitalanoataka tiko na cava na ka me da cakava me rawa ni rawa kina mai vakavinaka ko na ka. Veitalanoataki tiko na tei mai Nadi. Sa qai ratou tukuna toka ga qase, koya ga ka e leqa kina na ka qo ya, e? Ira kena dau era dau solia ga so ka, so ka, era dau vunia tu o ira me nodra, nodra. Effectiveness. E? Kena iotioti na veiqaravi vinaka, e? Quality service, e? Toka e gadreva kece tu na lotu, e? Au sa semata vakalailai mai, ko na ka tiko ni tou na oti qori. Ko na kila na noda itavi, e? Vakamacalataki tiko na position description, e? Era dau tukuna o ira na kena dau ni high performance, e? Gauna iko kila kina na nomu itavi, 50% of the job done. E? Gauna o kila kina na nomu itavi. Gauna o kila kina na nomu itavi, 50 na pasede ni ka vinakati me vakayacori sa oti tu, baleta iko sa kila tiko na nomu itavi. Sa vo ga e 50 tale na pasede ni execution. Vakamacalataki tiko na position description, e? Nuitaka ni da na kauwaitaka me da kila na noda itavi. Noda itavi koya e vakarautaka na lotu Wesele. E? Sega ni noda itavi koya eda via bulia o keda, koya eda vakasamataka o keda, koya eda vosoti, e? Kece mai karua tiko ni yabaki qo i vaivavala o YPD, e? Matai ni ka au yaco mai na yabaki sa oti, au vakaraica na cava na noqu itavi. E? Vakaraica au cava noqu itavi, koya e vakarautaka vei au na lotu Wesele. E? Nuitaka ni talanoataki tiko na position description. Da na rawa ni raica tiko koya cava koya e vakarautaka na lotu Wesele. Sega ni koya ka dau vakamacalataki tiko mai, sega ni koya ka dau tukuni tiko mai. Qo koya sara ga koya sa lako yani qo, i black and white, koya sa toso tiko ni vakamalua, e? Veiqaravi vinaka, dua tale na tikina levu tu ya na managing risk, e? Ko na threat, e? Dua tale tu ga na ka levu na noda rawa ni sotava na bolebole, e? Sa donu. Cava na vuna me cakacakataki kina na vosa oqo, e? Tu i vei na iVolatabu? Noda taro na qase ni lotu qo. Veigauna kece e yaco kina vaqo e dua na ka, meda taroga tiko na noda iVolatabu. Kua ni taroga na nomu theology. Nomu theology na nomu vakasama o iko me baleta na Kalou. Ne? Taroga na nomu iVolatabu. Cava e tukuna na iVolatabu? E, vanua eda tautauvata kece kina o keda, dua tale tu ga na noda ivakavuvuli na lotu Wesele, na noda iVolatabu. Cava e tukuna na iVolatabu me baleta na ka e veitalanoataki tiko qo, na paradigm shift? Se na veisau ni rai, ni yalo vata kei na cava? Kei na veika vakayacori. E utona sara tu ga. Ne? Eparama, biuta nomu vanua, lako ki na vanua au na vakarautaka vei iko. Tekivu sara tu mai na Vakatekivu wase 12. Qai kauta sobu mai na iVolatabu me yacova sara na Vakatakila. E utona tu ga vakadua na veisau. E? Jisu mai vakayagataka o koya na vosa ya na veivutuni. Volatabu vou, e? Io, raica tale ga vakadua na italanoa kece vakadua ni iVolatabu, e utona tu ya. Dau veivutuni sara. Voleka matanitu vakalomalagi, e, ni timo, kakua ni kurabui niu sa kaya vei iko e dodonu mo sucu tale. Talanoa kece vakadua ni iVolatabu, e talanoa kece ga ni veisau. E? Kena vosa era dau vakayagataka tu vakalevu na turaga qase levu ko na Joni Jini Jini, e? Lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Me rawa vakalevu. Na bula ni vakasama, na bula ni yalo, kei na bula ni Ia, me rawa ni rawa vinaka na kua, e? Au sa toso oqo ina tabana ni tabagone, e? Na cava keitou cakava na tabana ni tabagone me keitou rawa ni sotava kina ko na ka e vinakati tiko na veisau kei na vanua sa kauti keda tiko kina oqo na lotu Wesele ena loma ni 10 na yabaki, e? Matai, e dodonu meda kila ka ciqoma, e? You have to understand and appreciate. Dodonu meda kila, dodonu meda ciqoma. Ya na vuna ko sa lako wavoki tiko kina oqo na veitalanoa, name servers, na cava soti. Me rawa ni da kila o keda na vanua sa via lako kina oqo na cava? Na lotu Wesele, e? Keitou yabaki sa oti, 30 na wasewase neitou takete na YPD, e? Neitou work plan. Mai na June ki na vula o Me, e? Keitou mai cava na vula o Me, tou a takosova rawa na 30 na wasewase, e? Qo keitou sa biuta tale qo na 15 na wasewase ena loma ni yabaki qo, e? 15 na wasewase, 30 tale neitou training ena loma ni yabaki valotu qo. 45 kece neitou training na loma ni yabaki valotu qo. Cava keitou via cakava tiko? Tou vinakata tiko me ra kila o ira na itabagone, understand and appreciate, e? Kila ka ra ciqoma ko na veisau sa vinakati tiko me caka, me rawa ni ra cakacakataka kina o ira ko na ka eda vinakata tiko, e? Mai cake qo me yaco sara vaqo ira, e? Vakavinavinaka ni tou wasewase qo ena vei kedatou na 13 na wasewase. E so na veiwasewase keitou sa lako oti mai kina ena loma ni yabaki sa oti. Sa nuitaka tiko vei Tuluilesu mai Yasawa, rau vakamau vata, tikisiga vata o Yasawa vata kei Cakaudrove, e? Sa kerei tiko vei talatala qase, vakacava saka beka? Sa tukuna talatala qase, sega, qo sa 23 qo na bose vakayaubaki, sa donu saka. Dua neitou timi me lako vakayaubaki, dua neitou timi me lako mai vaqo i Yasawa. Tikisiga vata, toso vata kina ko na cakacaka qo. Era gadreva tu o ira na itabagone me ra kila na cava e via caka tiko. E? Era na kila vakacava? Me kau yani vei ira na itukutuku qo. Matai ni ka dodonu me caka na veitalanoa ni veisau qo, me ra kila ka ciqoma. Understand and appreciate. Oti, sa lako sara mai naba rua, na response. How do we respond to this call? Sa tu qo na noda work plan. Yabaki sa oti 15 na neitou itavi. Yabaki qo sa vakacuvu mai qo neitou itavi vou qo, e 24 na neitou itavi. Mai na 15 yabaki sa oti e 24. Toso ena ciwa. Vei toso tiko na 60 na pasede. Neitou response. 10,200, sa 4,000, 10 sara na udolu tolu. Yabaki sa oti 1122. Yabaki qo tou valu tu wale ga na 11 ko na City Mission. Tou valu tu wale ga mai, so bera vale ya gauna me keitou qai lakova kina. Keitou sa tu tu ga mai na 10, toso cake na rua na education na pillar 2 ina va. O economic sustainability ikatolu mai na rua ki na 10. Vanua keitou sa mai toso kina. Priority areas ni neitou work plan, e? Ko na ka da veitalanoataka tiko. Dua na qase au kerekere, dou vakatotolo ena vanua oqo, e? Me rawa ni vukei keda na noda cakacakataka vata ko na vakayacori e loma ni Kalou oqo, e? Sega ni ka dredre, ka rawarawa. Ena rawa wale ga kevaka eda kila vakavinaka, ciqoma, ka da cakacakataka na ka e vakaturi na lotu se ko tiko na strategic plan, na work plan, eda rawa ni cakacakataka kina kena itavi, e? Quality service. Matai sara tu ga ni neitou priority area ko na veiqaravi vinaka, e? Jesus model, ko na vakaraitaki tiko person centered, gifted oriented, e? Ko na lesilesi ko na veitalanoa, rogoca vakalailai sa oti qo, e? Ka biu vakadodonu o ira tu vei ira na isolisoli ena vanua dodonu me ra biu kina. O prop me prop ga, e? Keitou lewe ono tiko qo e valenivolavola, ka rau lewe rua na vakalesilesi Boso Viti, me va o ratou na neitou lewe ni board, e? Digitaki mai na board, rua na gone yalewa, rua na gone tagane. Dua e toso vaqo me qarava valenivolavola, dua e qarava na ka vakailavo. Ni na kila na tukutuku ni bose vakayabaki sa yaco mai vei kedatou na cava na tukutuku ni 1 na dola, 2 na dola, kei na veika so ni sa solia tiko ena noda valenivolavola, e? Au vakavinavinaka vakalevu vei kemuni, e? Ena itavi levu ni qarava tiko vei ira na itabagone, kei na kena vukei tale ga na itavi valenivolavola, e? Yabaki sa oti e 40,000 e solia rawa na valenivolavola, yabaki qo sa toso cake vale na 50,000. Neitou budget na yabaki sa oti, 148,000, e? Yabaki qo keitou toso cake na 243,000. Rau ni na marama dau ni cava sa rau levu kina na nomudou budget, toso levu, toso na 95. Na va ni sa toso ga mai na cakacaka na itavi, 15 ki na 24, sa dodonu me indicate tale ga ni cost tale ga sa na toso ga. Review. Keitou lako tiko ena kena vakadikevi tiko na veiqaravi ni tabagone, e? Sunday school, mataveitokani. Lako tale tiko ga qo dua na vakadidike o ratou na timi ni review, nodratou itavi sa yacova qo na kava ni phase. Keitou vakadikeva tiko na veiqaravi qo na 16 na wasewase e Viti. Nodratou ituvatuva o ratou, e va mai na Vualiku, va wasewase e Loma, va ena Muaira, e va na Maritime, e. Tou sa via voleka ni veimamataka qo, keitou sa yacova rawa qo e vitu. Tou sa mai cakacakataka tiko ga na YPD, na loma ga ni neitou lako na training, keitou sa cakacakataka tale ga qo na vakadidike qo, e. Tarogi ira na gone, ira na qasenivuli, ira na qase ni lotu, kei ira na itubutubu, e? Ko na va na stakeholders ni veiqaravi qo vei ira na luveda. Ko e tiko vaqo i ra, e? Yacova mai na vitu. Sa lako sivi tiko e dua na ka e rairai levu mai ena vakadidike ya. Na nodra sega sara tu mai ni kila tu na itubutubu na cava na ka e caka tiko na wilivola Siga Tabu. Nodra sega tale tu mai ni kila tu na qase ni lotu na cava na ka e caka tiko na wilivola Siga Tabu. E? Ena sega ni rawa vakadua ni vinaka na veiqaravi ya kevaka eda sega ni kauaitaka o keda rua na stakeholders levu qo ni veiqaravi qo vei ira na luveda. Baleta ira na gone era lako ga mai vale, o ira na gone kei na qasenivuli era dau veiqaravi tiko e misini vakalotu tiko ya. Taro ni bose vula vou e tarogi tiko kina na cava na veiqaravi vei ira qo, e? Nuitaka ni dou na vakadikeva, vakadeuca, dou tokona vakavinaka na veiqaravi vei ira na luveda, e? Baleta tou sa tukuna wavoki tiko, tou vinakata tiko me vanua lotu vaKarisito tiko ga na vanua oqo, me teivaki mai kea. E sa teivaki na veika baleta na gender issues qo ena curriculum ni secondary school. Tou teivaka vakaukauwa tale ira ya ko na ka qo. Yaco mai na veiveisau ni gauna, eda sega ni lako tani mai na ivakavuvuli ya, me vaka ga na ka tukuna tiko na ivola, e? Vakavulica na gone ni sa me yaco mai na tamata bula ena cava? Sega ni lako tani mai kina. Ka vakayalo, katolu, utona tu, e? Ka vakayalo, e? Sa sega ni vakamacala vakalevu mai tale tu e, e? Ka va ya na sa vakamacala tiko vakalevu e tu ka ni training. Lima na staff development, tu vakatosoya tale tiko ga qo eso na vuli leleka e caka tiko mai Suva, e? Tiko qo qase i Tokawaqa, Veisoti, e, ko na qase, e. Gauna qo e dua neitou gone yalewa au biuta tiko i kea, sa oti mai dua, sa oti tale kena karua, cici sobu na kena karua, e. Sa via caka tiko. We have to develop, e? Staff development. Vakalevutaki na vakasama, na kila ka, na cava soti me vukea na veiqaravi. Quality service mai, e? Ono, capital project, kila ni a sa vakadonui tiko na Bose Viti na yabaki sa oti, e lesu tale e dua vuli e vuta pai na tabagone, e? Gauna qo keitou sa vakadikeva tiko se keitou lesu vakacava i vanua ya, kena relevancy cava ni neitou lesu tale i Davuilevu, e? Keitou lesu kea me keitou tara dua na garage ni service na mechanics, e ka ni taya ya se cava soti. Dua na ka vou me keitou kauta yani kea, e? Sega ni rawa ni keitou kauta ga i dua vale tu ga me sa office tu ga ni cava, ni YPD na vola na cava soti. We need to bring something new. Me rawa ni significant kina na neitou lesu tale vaya e Davuilevu, e? Otioti na, au lako vata kei na teitei. Au sa teitei tiko vakalailai mai Bua. Baleta ni vanua ga sa toso tiko kina qo na vaiyautaki ni tabana ni tabagone, sa koya ga na kena veisolia tiko mai, e? Dua ga na dola vei ira na Sunday school, dua na dola vei ira na mataveitokani, e? Soli ga ni Siga Tabu ni gone kei na soli ni macawa ni mataveitokani, e? Ko ga ya, ko sa lai vakaiyau tale tiko na tabana ni veiqaravi ni tabagone, e? Au namaka tiko ni gauna ena via oti kina na vu yacova me kau yacova ni yabaki, keitou sa na via takosova tiko na veimama ni milioni ena neitou budget, e? E? Yes, we have to grow, e? E dodonu me tubu. Wilika nomu iVola Tabu, masu yani veisiga, ko na tubu. E? Dodonu me yacova na tubu. Tou sa lai teitei kina qo mai Bua, keitou teitei mai Taveuni. E? Vakayagataki ga na resource ko tu wavoki tu qo, na qele, na cava soti. Me rawa ni ko ga sa tiko tiko ya, na ka kece baleti keda sa tiko i kea, e? Sa tiko i kea, sa tiko ga vei koya e kacivi keda tiko, ko sa tiko rawa tiko i kea. Vitu na creative economy, vavurea na bula vakabisinisi vei ira na noda itabagone, ka vou tu vei keda na veitago ni bisinisi, e? Tou lako wavoki tu na yabaki sa oti, e dredre sara tu ga na noda ciqoma. Ona qo tou sa tekivu volitaki ya qo na vamalua tiko na YPP mai Suva, e? Biu tiko vamalua vei iratou na tou cauravou qo na yalewa. Vinakata tiko me da voli mai na yaqona vei ira na noda itabagone era tu na veiyanuyanu. Volia mai vaqo na YPP, qai biuta wavoki na veiwasewase. Biuta mai vaqo i ke, veiwasewase Lautoka, Nadi, Navasoti. Makete e tu vei keda na lotu Wesele, via rau na lotu qo na lotu. Vukei kina o ira tu mai vaya kea, na via tatadra ko lako sara kina qo, e. Tu tale tu ga na qoliqoli tu qori, tu na dalo, na cava soti kece. Ko tu wavoki tu ga, e rawa ni cakacakataka na lotu ya, baleta kena isema sa tu i ra, wasewase, tabacakacaka valelotu. Kena iotioti, ko one investment, o noqu e tolu tiko na investment ni YPD e tiko, Fijian Holdings, Credit Corp, kei na Unit Trust of Fiji, e? Veve tiko kina gauna oqo e dua e 50, e rua, rua e tiko ni tini. Keitou sa tiko ni veituvatuva me loma ni yabaki 8 tu, keitou pamutaki na 10,000, me ratou wase na tolu qo, e? Vatubu tiko na vamalua, ke bia yacova na lima yabaki mai qo me sa takosova na 100,000, se keitou sa veve voleka sa qai cuguta na milioni, e? Ka murimuri ratou i Nadi, ratou sa draiva mai, vavaki tu ga qo, e? Kei na trust, sa dua tale ga na trust ni bana ni YPD, me ra qai qarava na veika vakaiyau, veika vakabisinisi, e sautu ki na noda vanua ena gauna oqo, e? E a wale ga matata na neitou response ina veisau, ka ni veisau eda veitalanoataka tiko nikua ena paradigm shift. Au vakavinavinakataka na veitokoni kei na itavi sa qaravi tiko vei ira na luveda. Ena January ni yabaki mai qo sa na tekivu kina na Junior MYF. Coordinate mai cake, e? Wiliwili 2019, 51,000 na Sunday school. Mataveitokani e 24,000. Kedrau duidui e 27,000. Sivia tiko na 50 na pasede ni gone mai na Sunday school sa ra sega ni yaco rawa na mataveitokani. Era yali tiko ga i loma oqo, se ra sa yali ki na veimatalotu, se ra sa yali sara ki na ivakavuvuli ni vuravura, vakasama ni vuravura ko sa lako tiko mai qo. Io, na vanua era tiko kina. Tou sa via tekivutaka gone ya ena yabaki mai qo me ra keitou vaqarai ira ko ra tiko kina i loma oqo, e? Kena matailalai ena qai lako yani na Bose o Viti. Kena otioti ga na keba ni mataveitokani, e? Keba ni mataveitokani ena mua ni yabaki qo, ka 30 ni Tiseba ki na ka 6. 30 ni Noveba ki na ka 6 ni Tiseba. Gauna ga sa lala kina na domo, e? Dua na komiti sa veitalanoa tiko. Tukuna vei iratou na komiti, au vinakata me caka na domo. E? Me caka na domo, me rawa ni raica vinaka o Viti, raica vinaka o Suva, na cava na ka e a cakava na lotu Wesele ena vanua oqo, kei na cava na ka ena cakava na lotu Wesele ena vanua oqo na veisiga ni mataka. E? Ke ra tauri vakavinaka o ira na luveda na itabagone, e? Sa toka i ke ni ko sa message mai vei au na neitou cauravou mai Suva. Sa confirm na tiki ni siga, e? 30 ki na ka 6, e? Tou na qai vaqara na icili, baleta vanua e so bera ni sereki na vuli, oti ni dua na macawa me sereki na vuli. E viavia 600 na dola, saumi dou kei na rua na rumu ena dua na aua, e? Keitou cakacakataka ya, 10 na aua dua na siga, viavia 600, e? Vitu na siga, viavia 42,000. Lavo lailai sara ya. Lavo lailai sara ga. Ena keba, ena Tiseba, au nuitaka ni da na rawa ni vakarautaki kina na lomada na meke, na cava soti ga na ka e tu vei keda vakaviti, da na kauta yani kea, ka tale ga kina da na ilakolako sere ena siga ni sucu, Christmas Carol, eda qai yavalata na koro levu o Suva. Me rawa ni kila o Suva ni vanua qo e a vakabulai koya na lotu vaKarisito, e? A veisautaka na vanua qo na lotu vaKarisito, ia me ra vakila sara ga kea na cava na ka e tu ena lotu vaKarisito ka cakacakataka mai kina na ilakolako balavu qo, e? Turaga se levu, na vakavinavinaka vei iratou na qase, turaga na itavi ni tabana ni YPD kei na part-time chief, balavu sa vakasaqarai.